sebut tentang bulan Rajab, kita akan teringat terus kepada peristiwa Isra' wal Mi'raj. Dan jika kita memahami perkara ini, pertama, Isra' itu maksudnya perjalanan bumi dan bumi. Perjalanan bumi dan bumi. Perjalanan Nabi kita daripada Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, daripada Masjidil Haram di kota Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin. Dan Mi'raj itu maksudnya perjalanan bumi dan langit. Perjalanan bumi dan langit. Tuan-tuan sekalian, siapa yang duduk di luar ketika ini, kalau kita memandang ke atas, kalau tuan-tuan sekalian kata di atas ini langit pertama, itu tidak betul. Kalau kita tengok ke atas ni, ini bukan langit pertama, ini adalah awan. Langit pertama ni, dia berada di atas segala galaksi bumi. Di atas planet-planet itu barulah kita boleh temui langit pertama dunia. Atas kepala kita ni bukan langit pertama, ini baru awan. Langit pertama telah dilalui oleh Nabi Muhammad SAW. Tuan-tuan sekalian kena faham betul-betul, Nabi kita terima ibadah solat ini dalam keadaan yang sangat-sangat mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam semua ibadah yang Allah turunkan kepada Nabi kita, Allah Ta'ala hanya perantarakan malaikat Jibril AS dengan Nabi Muhammad SAW. Allah minta kita tunaikan zakat, Allah minta kita laksanakan ibadah puasa, Allah Ta'ala minta kita taati ibu dan ayah, Allah Ta'ala minta kita tunaikan segala kewajipan di sisi Allah kepada kita. Allah hantar malaikat Jibril sebagai pembawa wahyu. Tapi untuk ibadah solat, Allah Ta'ala jemput Nabi Muhammad SAW naik ke langit Ustaz untuk menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terus ringkas ceritanya, Nabi kita nak terima amalan solat ini bukan dalam keadaan yang sangat-sangat orang kata biasa, dalam keadaan yang sangat istimewa Ustaz. Dalam seluruh para Nabi Allah, hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja Allah Ta'ala jemput Nabi kita menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bagaimana Nabi kita berulang alik menghadap Allah. Selain saya nak sebut kepentingan solat kepada orang-orang muda, kepada rakan-rakan saya, kepada adik-adik saya, kepada abang-abang saya, kakak-kakak saya, dan mungkin ayah ibu saya di sini. Nabi kita berulang alik bertemu dengan Allah Ta'ala. Daripada Allah Ta'ala bagi kita 50 Allah bagi 50 waktu solat kepada kita, kepada Nabi Muhammad SAW. Lalu Nabi kita turun bila mana berjumpa dengan Nabi Allah Musa AS. Nabi Allah Musa beritahu, wahai ya Muhammad, umatmu tak mampu untuk tunaikan solat sebanyak ini, maka tolong minta kepada Allah kurangkan lagi jumlah waktu solat ini. Nabi kita naik bertemu dengan Allah Ta'ala, mengadu kepada Allah Ta'ala, ya Allah ya Rabb, boleh tak aku minta kurang ya Allah? Allah kurangkan sikit. Nabi kita turun lagi, jumpa Nabi Allah Musa. Kata Nabi Allah Musa kepada Nabi Muhammad, wahai Muhammad, umatmu tidak mampu, umatmu tidak mampu untuk tunaikan solat sebanyak ini. Sampailah hadirin sekalian, Nabi kita Allah Ta'ala bagi jumlah 5 waktu solat sehari semalam Ustaz. Sampaikanlah jumlah 5 waktu sehari semalam. Dan bila Nabi kita turun jumpa dengan Nabi Allah Musa, Nabi kita ditanya lagi oleh Nabi Allah Musa, ya Muhammad, berapakah jumlah waktu solat yang Allah telah kurangkan kepada umatmu? Kata Nabi kita 5 waktu solat sehari semalam. Dan kata Nabi Allah Musa, minta lagi kepada Allah, umatmu tidak akan mampu untuk tunaikan solat sebanyak ini. Kata Nabi, aku tidak lagi mampu untuk menghadap Allah, aku rasa malu dan aku rasa begitu segar dengan Allah Ta'ala. Aku minta daripada 50 waktu sehari semalam sampailah 5 waktu sehari semalam. Dan kata Nabi Allah Muhammad kita, Nabi Muhammad yang kita kasih, cukuplah sekadar ini yang aku mampu cakap dengan Allah Ta'ala. Tuan-tuan sekalian, akhirnya solat 5 waktu inilah yang kita tunaikan sehari semalam pada hari ini, yang kita tunaikan dengan isteri dan anak-anak kita. Dan hanya solat 5 waktu sehari semalam inilah saja yang boleh menyelamatkan kita daripada azab dan siksa api neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ustaz, sebagai perakhirannya, tuan-tuan sekalian, kita kena tengok kat situ apakah dia punya orang kata pengajaran daripada kisah ini. Pengajarannya, tuan-tuan sekalian, kita kena ingat Allah Ta'ala Maha mendengar. Allah Ta'ala Maha mendengar rayuan hamba-Nya. Jika di sini ada di antara tuan-tuan sekalian yang sedang diuji oleh Allah dengan berbagai ujian, yang sedang diuji dengan musibah, yang diuji dengan sakit, ada orang diuji dengan kekurangan harta, di zaman kita berdepan dengan PKP, PKBB, dengan orang kata ujian COVID-19 ini, berbagai perkara sedang kita lalui ketika ini. Cuma poin saya, jangan kita malu
Jangan kita rasa berat untuk kita mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha mendengar. Nabi kita minta daripada 50 waktu sampai ke 5 waktu, Allah Ta'ala tunjuk kepada kita yang Allah Maha mendengar rayuan dan juga permintaan hamba-Nya. Kita mintalah apa saja kepada Allah Ta'ala, insya-Allah Allah Ta'ala akan tunaikan permintaan kita, Ustaz.